3,5 миллиарда гривен получили специализированные медучреждения Южного региона по программе медицинских гарантий. Это объем медицинских услуг и лекарств, которые государство гарантированно оплачивает пациентам. На эту программу в бюджете на 2020 год было заложено 72 миллиарда гривен, что составляет 64% от всех денег, заложенных в госбюджете на медицину. На данный момент в зоне охвата Южного межрегионального департамента Национальной службы здоровья Украины находится 218 учреждений здравоохранения, но более 500 получают финансирование на определенных условиях. В Україні близько 500 закладів отримують з 1 квітня фінансування від НСЗУ на так званих відкладених умовах. Тобто під час контрактування вони не мали усіх відповідних необхідних потужностей і взяли на себе обов'язок, що до жовтня місяця вони це виправлять. Наприклад, в Південному регіоні 88 таких закладів. В Одеській області – 41, в Миколаївській – 15, в Херсонській – 32. Реформа дает возможность выбирать пациенту лучшее медицинское учреждение на его усмотрение. Также в ходе изменений исключили привязку к регистрации, то есть пациент имеет право выбирать больницу и врача самостоятельно. Именно поэтому программу медицинских гарантий продолжат и уже даже составили весь перечень и объем услуг и лекарственных средств на 2021 год. У программе медицинских гарантий на 2021 год права пациента на вольный выбор лекаря и лекарни – пріоритеті, знову ж таки, і у 2021 році так само буде передбачено чіткий перелік та обсяг медичних послуг та лікарських засобів, які гарантуються українцям і оплачуються з державного бюджету. Адже медичні послуги мають бути доступні всім, незалежно від віку, місця проживання, соціального та економічного статусу. Ми прагнемо, аби всі пацієнти мали справедливий і рівний доступ до необхідних їм якісних медичних послуг без зазнавання при цьому катастрофічних витрат. Напомню, ранее министр здравоохранения Украины Максим Степанов раскритиковал второй этап медицинской реформы. Чиновникам и специалистам пришлось менять правила взаимоотношений государства, врачей и пациентов буквально по ходу пьесы. Поиск оптимальных законодательных изменений продолжается.